Alhamdulillah. باب. قول الله تعالى. Abu Jamila sigi de, on tan ko bane. Ay, nke ga ro be ma ho xara kendi. O girnana sabaren babu ɲa, باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. Mayre ɲa hiti. On daga. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب التميمي. A ti باب، babu an ke ya, من الإيمان بالله، a wa gelli lemanankaxun ŋa ti Alla ya, الصبر، sabaren ŋa, على أقدار الله، Alla ra kutun kamma. Idan sere nan sabari Alla ra kutun kamma, Sheikhul Islam a ti ken xa gelli lemanankaxun ɲugo ya. Sabare, الصبر، luxan da ni kannan xaxayi, الحبس، ken ni hubusinden ɲa. I wa tini قتل صبرا، أي محبوسا مأسورا. I ga na seren cigindi na siti na sigindi na kari, i wa tini قتل صبرا. Amma ke be ga ni istilahu ŋa, ken na حبس النفس على أشياء وعن أشياء. Ken na na yonkin pubusi hinu kamma, a do baka hinu maxa. Sabare to anon da taxandi, taxandu sikkiya. Ho hanan ni kannan xaxayi, الصبر على طاعة الله، nan sabari Alla batiyen kamma. والله سبحانه وتعالى ga ra kon moxon be سورة طه، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. An koren ɲamarti sallen ŋa, وهكذا an nan du sabarndi a kamma xa. Walla tafsir ɲugo an nan sabara kamma. Idan sabaren ni mani kamma no ŋa, Alla bati ɲa kamma, sallen ɲa kamma no ŋa. الله سبحانه وتعالى ti xa di سورة الإنسان di، إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك. O ko da Qur'ana yanqandan kamma, yanqande ya, ken biren ŋa sabari an kaman kiiten danŋa ni. Idan, الله سبحانه وتعالى halle na koni kin nanti da ke nema xoore ɲa danŋa ni, a tan sabari i kaman kiiten danŋa ni. An kaman ga ra kiite be ɲa sabari ken kamma. A kiitu ɲugoni kannan xaxa ga ra an ɲamarti Alla batu benu ya. Alla ti xa di سورة الكهف، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Idan kusuni dalilu ɲa nantin sabare Alla baten kamma, ken ɲa ni sabaren po hana, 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 hana ŋa. Sere su an ga ma sabari Alla nta Alla bata. An ga ma sabari Alla nta rini xarla ŋa. An ga ma sabari Alla nta sallen dabari. An ga ma salla Alla nta sumen dabarini. An ga ma sabari Alla nta hijun dabarini. Idan sabari Alla baten kamma ken ho hana ŋa. Hillandin ni kanna ŋa ken ya الصبر عن معصية الله. Lan sabari baka Alla kuten maxa. Maxa Alla kuta. Sahih. Yusuf عليه الصلاة والسلام a da duraga nan sabari baka Alla kuten maxa. Ken ni kannan xaxay dimma be, ke be ga ni Imratul Aziz, tunka ɲugo ɲaxe walla ministre ɲaxe tafsirna ɲugonu maxa. A ga da saxa man buga di biran be nanti ga tana ke be ɲa mana ɲa walla ken ga he i na rono kason ŋa. A ti kammo, قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Idan Yusuf عليه الصلاة والسلام a sabari baka mani maxa, baka Alla kuten maxa. Ay ga da kason ɲa sugandi dinanta i na Alla kuta. Sikkandin ni kannan xa o babun na ken ɲa kamma lenki moxo siri siri siri. Ken ya الصبر على أقدار الله, sabaren ŋa Alla ra kutun kamma. Wa Alla ga ti, فاصبر لحكم ربك. A da ga ti, فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. Sahih. Idan dalilun ga bunga no hube ga koni nanti sabare Alla ra kuten kamma. A ga na gelli sabaren taxandi sikkanɲe. Idan sabaren nuku sikka naxatandin tanonŋa. Amma i na me kane, kannan xa ŋurginta su i ken ya sabare Alla baten kamma. A ya ŋurginta su ya. Warna Alla mbatte nga moxon be, man nan du killi kana dabari kenga haxote ɲende. Hibe ga do ken batte wurgintaxundi ken ni na dura ga baka Alla kute maxa. Sahe, kebe ga ŋuɲeran kasu ka mantenga ken ni kan nan xaxayi, mana i sikki da gani hoxote ayi, nan cabara Alla ra kuton kamma. Wate dangi ta anga ma sabara Alla bakandi wa. Alla me fata anga ma sabara Alla wullini wa. Idan sabare Alla ra kuten kamma, hillo ke wa ken kamma, idan tartibu ni ke ɲa moxo ay. Idan yera haygara ko nanti mani, nanti awa gelli lemanankaxunga من الإيمان بالله, awa gelli lemanankaxunga ti Alla yi, الصبر, sabarenga, على أقدار الله, Alla ra kutun kamma. Ho hagana Alla ra kutoya, sabara susu ko manten kamma. Sahih, aho sire, ada ho gure. Ondaga. وقول الله تعالى: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. قال علقمة: هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. وقول الله تعالى, ada Alla digan xannanga kallanke gani suratu Taghabun di, ومن يؤمن بالله, yemme be gana tongondi ti Alla ya. Sahih, mana yemme be na tongondi ti Alla ya, يهد قلبه, Alla wa ken kaman condomen kandana. Sarunda nanti, والمراد بالإيمان بالله هنا الإيمان بقدره. Tongonde nga ti Alla yere, a ta manani kannan xaxa ken na nan tongondi ti Alla ra kutuyenga. A ga da ra kutu be waran kamma, an nan tongondi ti ya. Idan aya manani kannan nga ke saruhu di, ومن يؤمن بالله, yemme be gana tongondi ti Alla ra kutunga, a ɲa ra kutu sira, a ɲa ra kutu bure, mana an ken padamarenme dangani, kenga Alla nta ho bure ra kutunu. Sahih, amma an ken padamarenme da an ken la kontene nanti ho bure ay. Yemme be gana tongondi ti Alla ra kutunga, يهد قلبه, Alla wa kaman condomen kanda. يرزقه الطمأنينة, Alla wa kaman ŋarjaxana maxa fakkenga. وهذا يدل على أن الإيمان يتعلق بالقلب. Ati keni dalile nanti lemanankaxunga wa jongini ti sondomenye. فإذا اهتدى القلب, gelli sondomenga a gana kande, اهتدت الجوارح, suhunun cuka humantenga kandene. لقوله صلى الله عليه وسلم, farendigan xannen dangani, إن في الجسد مضغة, cinkun turne kenga hatendi. إذا صلحت, gella gana siro, صلح الجسد كله, hatenda mancu a sirono. وإذا فسدت, gella gana bonoxa, فسد الجسد كله, hatenda mancu a bonno. ألا, namu tongoni, وهي القلب, kenni sondomenye. Idan sere be gana tongoni ti Alla ra kutunga, Alla wan kandana, wan paten cusu kaw manten kandana, keregerei, haten ɲimme ga noqu be maxa kenni sondome, awa yeren kandana. An condome ngana kanda, an nene nga kantene. An condome ngana kanda, an cuhunu nga kandene. Amma sondome nga bono ta kusa bonno. Ati قال علقمة, Alqama ta kenga gelli tabina num poxoru ɲe. Ati هو الرجل, kenni yugo ɲeyi, تصيبه المصيبة, mana hay ayata tafsir ni. Musiba nga yugo ke kitta. Sahih, yaxare ɲimme ga kundu. Sahih, i watini ke dangani mafhumul laqab. Nanti yugo kenda ɲa yugo, a na ɲi yugo nda yaxaren cuwadi. I watini kenda mafhumul laqab. Sahih. Idan kenni yugo ɲe تصيبه المصيبة, musiba nga kenga kitta. فيعلم, awa tuyini, أنها, nanti musiba ke ya, من عند الله, a giri gelli Alla noxu ɲe. Ken palle, فيرضى, a na duŋe ti musiba ke yi, ويسلم, a na du xaya Allah subhanahu wa ta'ala dangani musiba ke be a ga da wara kamma. Idan Alqama digamen manandi kannanga, Alla ga ti, ومن يؤمن بالله يهد قلبه, kenna musiba ngana sere be kita anda tu korte heti jinna he, haban bana hotana ti ke gira Alla noxu ɲe. An duŋe ti anda du xaya Alla dangani, amma raga ya ga mundu jinna gume do hotana di. Ken birenga Alla na ke kamanya sondomen kandana. Amma sere be musiba ndan kita anti gelli elinga nga dangi nda tu haban banu ko an girdi mbatte. An kukuri anti nda tu tayimburo ko an girdi mbatte, mana i ma tayinno. An ɲimmun dan kara ante ɲeme i ga tintin toxono i girdi mbatte gadi. An daga ya ga mundu ke kamanta kenta da Alla ntan condomen kandana. Sahih. Idan amma Alqama dan ke be hakene kei. I wa tini ke dangani mani, a dan ke tafsiri, ken ni min lazimil iman, ken ni leminankaxu lejimindanan. Mana leminankaxu ŋa na kite, ken ni wajibi ɲa yi, ken na no ŋa. Idan ke manan peti nanti aya ke manan cuni ke yi, ken ni misale ɲuga yi al aya ke manan kamma. Sahih? Misale ɲuga hay kene ke ya. On daga. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اثنتان في الناس هما بهم كفر، الطعن في النسب والنياحة على الميت. Muallif rahmatullah alayhi, a du doxoto ɲugo hay, a da hadisan tuwaxu ɲugo hay, daru, walla a ga ma tirŋa daro da koni, kasetindi. Muallif, ke kitabe noxondi, a da kamero tampille do hadisu naxati a ra ta noxondi. Sahih. Amma da hillo hilla dingiranu hilli, ken da ɲaana kamero tampille do tummuway. Tandume do bane kunŋa Bukhari do Muslimu di. Sahih, hono a di, hono a da an ŋi ɲini Bukhari da an ŋi ɲini Muslimu di. Hono ga da an ni ɲini Bukhari da an ti ɲini Muslimu di. Hono ga da an ni ɲini Muslimu da an ti ɲini Bukhari di. Amma tandume do bane kunŋa Bukhari do Muslimu di. An ga ma ɲi bane da an ga ɲini bane di. Tankarage do karago kunta Bukhari do Muslimu di, amma hono ni sahihunu ɲe, hono ni hasanunu ɲe. Hadisu segiyano ŋa digamen po gaben da kuɲa kamma. Sahih, tandume do bane, a do tankarage do karago, an ga ni kamma me kamero tam do tumani kunŋa, ku tan toxo mani me hadisu segi. O ta suni kamero tampille do hadisu naxati ay. Kun hadisu segi soxe ŋa kundi daro di jate kasar ke di huben da terinka. Idan a du doxoto ɲugo hakkena gana hadisa liti. Fil ghalib, a ga Bukhari Muslim a di walla tana, a ga ma kona jonŋa de ŋa su, an ga ŋa lawa kona laga de ŋa nanti hadisa kene ke ɲa moxo a di. Sahih, fil ghalib, an ga ba daga na ke ɲa moxo a di. A ti wa fi sahihi Muslim, Muslimu ho sahanten di. An Abi Hurayra, mana sahih Muslimu di. An Abi Hurayra, nan mugu Abi Hurayra maxa, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nanti Alla faren ŋa, yalla Alla ga na tigande ɲa kamma an da kisi. Qal, faren ti, ithnatani, hinu hilliya, jikkunu hilliya, finnas, i wa sorondi. Huma, kun jikkunu hilliya, bihim, ti sorokuya, kufrun, kafiraxu wa ni. Jikkunu hilliya sorondi, kun jikkunu hilli ti sorokuya kafiraxu ɲen. Ay gonun ti bihim ke manan ni kannan xaxay fihim. Huma, kun jikkunu hilla fihim, i di kufrun, kafiraxu ɲen. Sahih, idan bihi walla fihim, an na mana ɲa fihim, walla an na toxo bihi ke ya. Sahih? Idan, haydara kon nanti jikkunu hilliya, ay gonun ti xade a ɲaana min xaxay. Huma, kun jikkunu hilla, minhum, gelliya, kufrun, kafiraxu wa ni. Idan o da tu bihi ke, Alla wa tini tiya. Alla wa tini bihim, i di. Alla wa tini bihim, gelliya, ku sikki su ni saru sahanto ɲa. Kun jikkunu hilla ti soronŋa, kufrun, kafiraxu wa ni. Walakin kan kafiraxu. Kafiraxu be ga seren bugandini dinan di wa ma kafiraxu ke be ga ni nanti kafiraxun jikko yugo an ga ma bugu dinan di. An ga tu kafiraxun ni hillo, kafiraxu xore ŋa no ŋa, ke ŋa taxandini katta karagoy. Kafiraxu tugunne ŋa no ŋa. Yere a ni kannan xaxay kafiraxu tugunne ɲene. Sahih, ke be ga nta bugandini dinan di. Honu da qaidan koni. I ti alif ndo lamu ŋa ri no xusu, ke manan ni kannan xaxay kafiraxu xore. Amma ga na ri nakira ŋa noqu be, a manan ni kannan xaxay fil ghalibi, ken ni kafiraxu tugunne ɲa. Sahih. Wa hakada Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa istinbat ɲaana ke kamma. I ti xo faren ŋa ti bayna ar-rajuli wa shirki wal kufri tark as-salah. Awa, yigondo hilla kappen do kafiraxun naxa sallen toxe. Yere a ti wal kufri, alif ndo lamu lino ŋa, ken kafira xore ɲi. Sere be na sallen toxono kafiri ɲaana ŋa. Hari an ga na wini Qur'ana xarana, an ga na moxo su ɲa kafiri ɲaana ŋa. Sahih? Idan i tin xa fil ghalib an da ti kufrun, an da ɲa nakira ŋa noqu be, ken ni kafiraxu tugunne ɲa. Idan yere ke kafiraxu be hakene ke, ken nta seren bugandini dinan di. War ni jikkunu hilli ra kitte seren ŋa, silami ɲaana ŋa, nxa kafiraxun jikkunu ɲaani. A xo jikkunu hilli ra wa kitte kafiri ɲimme xa xa, kafiri, a na ɲi silami jikkunu ɲaani, ken nta ɲaana silami ya. Misale da an ga kafiri ŋa la haxatuni, a wa saxa mono mana ya gunu. An ga kafiri ŋa la haxatuni, yugu sage ɲaani. Kun ni silami jikkunu ɲa haqiqan kamma. Yala nanti ku jikkunu hilli ay bane, kella wa ɲaana silami wa. walla honnan cire ɲani. Ken ta ɲaana, idan kafiraaxun jikkunu yogonu ra ɲini hadamarenmen ŋa, a na ɲa man bugu silaamaaxun di. Nxa jikkunu yogonu a no, kun tuwinten ni de, kun nan bugandini a pewu. Misale di na faren ka na Qur'ana bonondi na tolentaaxu ɲa ti silaaminu ŋa. Kun kafiraaxun jikkunu yogonu a, kun an bugandini a. Idan a may jikkunu yogonu a no ŋa, kun ta an bugandini silaamaaxun noxon di. Sahih? Idan yere fare alayhi salatu wassalam, a ga da ku jikkunu hilli be ko yere, i nta an bugandini silaamaaxun na ni kan nan xa ga kafiraaxu tugunne. Sahih? At-ta'nu, waybanden ŋa, ken ɲa ni suhande ke mana ni kan nan xa ga mana waybanden ŋa. Fi nasabi, damben di. Nan toxo soron dambun bonondini. Karsa ken na kunda, karsa ken i damben na kunda, xabila burgumu ɲa ni, xabila danke ya ni, xabila danke ya ni. Idan faren ti ke ni gelli kafiraaxun gollu ɲugo yi. Fa hadha amalun min a'malil kufur. Ke ni golla gelli kafiraaxun gollu ɲi. Silami nta xawa na ke dabari. Nan toxo soron dambun bonondini. O nta xawa na dabari a few, few, few. A ga tuna ŋo ŋalla ti sange ɲaana, xabilanu benu ga me hoyne, xabila burgumu ɲaana, a ga na kunna, na kunna, nta xawa. O nta xawa na dabari a. Maxa seren damben bonondi. To a no ɲugo tera, o ga ɲimme a tu, i go lemme ɲaani lemme ŋa, a na tare meheti. Ma ke a he. Soro i go nan di ga gajata, i wa ti nan pabare mehetan ŋa. Kun toron ŋa no. An ga ɲini nta moxo su ta an pabay. Amma kun xo nan bonondini nan ɲoxo tanay. Kun ŋa no. Ay soro go na di i ri na ɲaga, i nda ɲaga, an ga na bari kunnu tanni, i wa ti nan pabare mehetan ŋa. I na xusanta hinu do hinu go kahuma me. Ken ɲa hay sabati nan kamma de. An ga bara ken kunnu, a ga sabatindi nan kamma nan ta an pabare mehetan ŋa. Ku kamannu ŋa no ŋa. Idan, ke ni ho hana ŋa. Hillandi, wan niyahatu, a do uyangallaxun xaxaye, alal mayyiti, huren kamma. Sahih? Uyangallaxun xaxa huren kamma. Uyangallaxu huren kamma, ma'rufa tuwinten ni. Huren ga na fatina, a ɲaxanji ken bugu, basunte tu ken ŋa. Amma kita a do ɲangollen do sehe ken ɲa nta gemme. Na ɲa kita nga xarunu, yawo ku gidi xoren ŋa, yawo bonen ŋa, yo danke, yo danke, ken uyangallaxu ɲa. Ken nta gemme. Walla ken ga he nan an doroke xannun boxo, walla ken ga he nan doroken boxo, walla nan ɲiramun pitta, walla ken ga he nan ɲintun boxoti boxoti baka an poye an ɲin kollandi. Xo jatiginu kuy gonu gi n kollo ke sini moxon be. Ku su na gelli uyangallaxu ɲa. Jatiginu kuy gonu seren ga na fati xabilandi, yaxaren cu in kollan tonton bulana. Idan kunu yangallaxu ɲa. Kun nta gemmeya. Kuna gelli kafiraxun jikkunu ɲugono ay. Idan hadamarenme musiba ŋa nan kita, shahidun ni kan nan xaxa ga ti wan niyahatu alal mayyit. Sere be ga na sabari, nan tonŋondi, nan ti kera kuto giri Alla, yala, a wa woyangallaxu ɲaana wa, an nta sikki nan nadibun dabari, mana na teremenden dabari wuron muma. An ta ŋalla xa ga jiba boxono, an ta ŋalla xa ga doroke boxono, an ta ŋalla xa ga ɲinte sini, diga mara na wotana dabari. Amma sere be ga ma tonŋundi ti Alla ra kuton ŋa, ken kama ɲaana ku dabarini. Hadisa ke me shahidun ni kan nan xaxa yere, wan niyahatu alal mayyit. Sahih? Idan ku jikkunu hilli be ha kene ke kafiraxun jikkunu ɲaanu ken xa ŋa ŋalla silamini ɲugonu ya. I ma bugu silamaxun di de, me wa kafiraxun jikkunu hilli kamma. An da toxo gabo gabo na Alla garun ni maniya, a wa n kiɲeyi. A ga toxo gabo no ta Alla garun ŋa n kiɲeyi ya. Ma ke a he. An ga na kayitunu mundu, kayiti bane, kayitunu hilli, kayitunu ŋa na toxo gabo na Alla garun ni kan nan xaxa, nationalité ɲeni ke ŋa mene. Ma ke a he. Gella nga jongana honne honne, an ga kayitunu mundunu bane hillo sikko. An ta jongana kundawa. An ga na bako sera kayitun ci kita ma nationalité ɲan kinna ŋa kita, passeport ɲallo nan kittendi. Ma kundo a he. Idan kafiraxun jikkunu i bu kata bakandi, ken ŋa i ga na toxo gabo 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 no, lagaru passeport ŋa kinna ŋa. Moxo siri duwundano mpe wa. Duwundano ku. Ken ɲanu yangallaxo ke pirinŋa. Parce que i ma duŋe ti Alla kitenŋo, i ga n duŋe ti Alla kitenŋo kundu heti. I ma duŋe ti Alla kitenŋa. Ay gonu ŋa di me nta wunu me do so ɲana me. Ay gonu ŋa di marta mala wuta na ra ga du birin birindini. An ga ɲi na so inta ɲa, o nta wuyen jongana wa, o n ci gonda kiɲe. Ma kam moxo. Hoda koni nda ti me daga honu tunci, i ga tinto debe ŋa yo, hari ŋotoron noxondi. Titina jonga, titi ke hare ga mura moxo be, o ga na jonga sasa wa tampini, o na wara o nda tinta. Kan, an ti men sasa, ken ne wa. Ya tiginu ko hay sere ŋa fatina an tete ŋa, inta man kan ŋa ko dabarni. Makamo. Mata ka hiri manu ku kun kan baka seda de. Idan ken ma ɲa kun nan xa bakano ŋa. Idan tuwanon ti musiba ŋa na ri hadamaren munne ali halo na xati ay karagandintano ŋa. Hanan ni kan nan xa ga yi a tasakhut nan butu. Hibe ga nan kita kita an na butu, imma an na butu tan condomen ŋa. Nan butu Alla kamma. Safe na koy Alla ga da kebe dabara ŋa an do ken taxawa. Nan butu tan condomen ŋa. A ra wa ɲaana xa ga di an na butu ti an nenen xa ga an do digan buru konnen ga me, ka du'a bil wayli wa thubur, ko na du'a ŋa ɲa do wayli nu do halakun do be tana. Idan ke xa ga ni butte ɲuga ti nenen xa ga yi. Butte la wa ɲaana ti sugunun xa ga yi. Na jibanun boxo, na kankanbaron campa, wa hakaza na dorke xannun xa ga boxo ga di na intun ci ba kanɲin kollandi walli ni koti ba kanon ŋa, ke xa ga ni butte ke ba. Idan o na tu butte ŋa ɲaana ti dingiro sikka, a ɲaana ti sondomen ŋa, a wa ɲaana ti nenen ŋa, a wa ɲaana ti suhunon xa ga ya. An ga da ho honda minne dabari, an na tu musiba ke an da a hillandu bulandu kamma. Man nan dunŋe ti Alla ra kutenɲe. Sahe, amma an ga butuwa, an da balon kiɲandu i no ŋa. Hillandin ni kan nan xa ga yi, asabru, ken ni sabariye. Sahe, sabaren ni kan nan xa ga, a ma nan peti nan di kebe ga ɲa a liŋanda walla a ma raga hoy de. A kutu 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 ɲa nan kamma n xa, an ga du hubu sini nan cabari. A diga ŋa de, a kutu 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 ɲa nan killun xawa day mene. Amma an na du hubu sini nan cabari. Sahe. Sikkandin ni kan nan xa ga yi, arrida, ken ni dunŋe ɲa yi. Dunŋe ni kan nan xa ga yi, Allah subhanahu wa ta'ala ga da hora kutanna, an da ra kutanna ŋa ni kotan be an da lenyugo kita, an ga Alla tigana. Sahe, an ga dungene te nanti ɲuga o ma keremme kini ŋa, Alla nda kini ŋa. Kota be Alla me ŋa na fati xa ga di, an ga dungene te nanti Alla nda kini ŋa, Alla nda ragi ŋa ɲemeno ŋa. Sahe, idan dungana ni kan nan xa ga yi, ra kutu ku hillu suni bane a maxa. N xa ma nan peti nan tanta suna de. A ma nan peti nanti ko bure ken da kita anta sunana, a wa sunana. Mais a wa dungune tayya, nanti Alla nda saxi kamma. Alla nda ke saxi kamma. A jiba ŋa na hage xalisi ŋa kotan be, anta jama natini Alla nda kiniya lenki. Kotan be xa ga indi su buga jibandi tamballe mun tambonga yi a tini Alla nda ke xa saxi kamma dungune tay. Idan dunge ke xa ŋuruginta dinan tamaniya, dinan ta sabare ke. Warni sabare ke, ka toxinti toxinte ɲana tay xara du hubu sa kamma. A ma butu. A ma butu i sondomen ŋa, a ma butu i nenen ŋa, a ma butu i suhunon xa ga yi. Amma ke sikkandi ke ken dunŋe tayya. Ho honda minne ga ra kita suni bane ɲe. A wa sunana tay de, n xa a wa dungene te nanta Alla nda saxi kamma. Sikkandi, naxatandin ni kan nan xa ga yi, a shukru, ken ni a kufande, na Alla kufa. Ke ya ŋurginti su ka humanten ŋa. Kebe ga da kita a ra wa ɲaana a na sunata yimme. A ra wa ɲaana a na sunata yimme. N xa wa sagene a na Alla kufa kamma, nanti Alla nda ke saxi kamma. A wa tunu nanti Alla ga na xeerin kini a kotan be, Alla do kufanden nan xawa. A ga na xeerin tana ŋari kamma kotan be, a da ɲa ti hinu illa, imma ni junubunun burun xaba kano ŋa, imma ni darja ŋurgi. A wa Alla kufana, a tini n kama, ŋa n kufana. Warni ke musiba be an pay ga da wari n ke kamma, n ke xa xallen na new karsa xa xallen ŋa. N kama ŋa n kufana ŋa ma ɲa karsa xallen ŋa. N ke kambe ɲan xoso, hora kun i da ho kambu muman ca yerndi. A tanjike ke kambe da sa yerndi. Ŋa n kufana ŋa min tanjike kambe ɲerndi. Sahe, an doro me ɲan xoso, n kama n ke doro me ɲan ke xoso, ho kitte muma ɲan xoso bakano ŋa. Ŋa n tigana ŋa min kitte muman xoso bakano ŋa. Ma ke a he, an ta ɲan xoso, ho tanun pillu suntano ŋa, i xose bakano ŋa. N kama ŋa n tigana n ke woni tabane ŋa, ke xa ga hillon cu daga. Ma ke a he, idan toujours kufande ke, a wa Alla kufana xeeri ŋa ne no, a wa Alla kufana a tana ŋa ne no, ke ya ni mumini ŋa. Farante sallallahu alaihi wasallam, a ti, ما يصيب المؤمن من هم ولا غم ولا شيء إلا كفر الله بها حتى الشوكة يشاكها. Hammi su nta muminin kitta, kumpa su nta muminin kitta, ho nta muminin kitta, ma Alla ga ra junubu burun xa dangani ti ken ŋa, har sase nga subhana Alla junuba burun xa na tay. Idan kuna ga ta kene, gelli balaw ŋa nan kita, bane ke ken ni balaw ɲa, ken ŋa ni ho hana ŋa. Nan butu maxa ken dabari, a haramunte ɲani. Hillandindi kannan xa xa yi sabare, ken murinte ŋa maxa. Sikkandi ken xanpasu sabare ŋa, ken na nan dunŋe tay. Sahe, naxatandi ken xanpasu sikka humante ŋa, ken na na Alla kufa kamma, ya Rabbi, arno ka ukuya. I da kayfi xore koni, Abdurrazak Afifi, rahmatullah alayh. Aya ni Samat Sheikh Bun Baz na ibun Abdurrazak Afifi koni. A lesilini Masre ni, Égypte ɲanin xa, a taxu Saudiya. Sahe, to ana xore ani. I ti kote yugo are ɲugon fati, ken da ɲa jami'a noxondi. A wa i na darsun kini, Jami'atul Imam Muhammad bin Saud. A wa i na darsun kini. Sahe, i ra kona dangani no nan tare ɲugon fati. I ga ra kona dangani a ti basun ta de. Yanqa hakati ma, yanqa hakati ma kiɲe. Ama koni xar lemu nan nan tire ɲugon fati, ama ho handa mbine ɲa continue darsun kinnen. Nan bugu kendi nan daga fasulu hillandi na darsun kineren xa ga sere suwa tadi, nan ti janqare ɲugo, i rare ɲugon fati an kona da, ani moxo ɲa di. Maga bugu fasul bane nda ga kata bane ŋa, ho ga daga na ta'ziya ɲa i no ŋa, i ga ti mani xa gani. A ti tahana i ra koni nda nan ti le ɲugon fati. Soron kayi fe alle ɲugon fati an ke ŋa darsu kinni. Ke ŋa na Abu Zaid nu groupe ke, gelli ga ma bugu silamaxu ɲimme di. A yi ci tun cakki mendi, i na tabu, i na giri. Xarle mun kun pe me na kun killu ngirindini gelli suguba. Idan kuwani, kuwani, kiyani nan dunŋe. Nan kufande ɲa ti Alla neema ŋa. Kiyani. Abdurrazak Afifi koni. Idan, on daga, on maxa gilondi bu. ولهما عن ابن مسعود مرفوعا: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. ولهما, a wi hilli dangani, yani Bukhari ado Muslim. عن ابن مسعود, nan bugu Abdullah bin Mas'ud maxa, مرفوعا, a wuruginte, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, kata annabi ɲimmen ŋa. Sahih. Nanti annabi ɲimmen ti, ليس منا, a ma ɲa gellu o ku ya, من ضرب الخدود, yemme be ga na kankan baro ŋa, ga na kun katu. Ni katu من أجل المصيبة, musiban sababun ŋa. وشق الجيوب, a ga da dorki xannun xaxa, a ga da kun xaxa boxo. Yere heto ga jiba kebe tu de, dorki xannu ɲani ke yere. Xannen ga ro ti noxu be. وشق الجيوب, a ga da dorki xannun xaxa, a ga da kun boxo. ودعا, a ga xirindi, بدعوى الجاهلية, ti jahilaxun xirinden ŋa. Faren ti ken nta gelloya. Yere xa ga di yala a kaman bugu silamaxun di, a ma bugu, o na ti ayi, a ma bugu. Sahih, to anon daga i ti a kaman ma bugu silamaxun di. Xa faren ŋa ke konne a na soron kanundi ku jikkunu ya. Na sabu ɲoxo ga ra ko moxon be, i ga na toxo gabon a lagarun ni mani. I nan kiɲa kafiraxu xoore ke, wa n bugandino di haqiqa ŋa de. Bugin kane, bugin kane, a lagarun ni mani, wuruye ɲani de. Maka he. Idan, manna mani konera, an nan ti من أجل المصيبة, musiban sababun ŋa. Misale di, haben ni renmen campi kan kambaran ŋa, a na henti kan kambaran ŋa. Amma hadisa manan peti ken ŋa, amma hadisa tananu hube ga n patana ken ŋa, faren da hatande ɲa, yesonu kudo, noxonu kudo, hadamaren lora ku dingira noxu mundu ko maxa har da ba katu kundi, diga mar hadamaren meya. Sahih, amma ho hitu kundu ŋa, an ɲimme dan kan kambaran campa walla hitana, amma ɲa ti musiba sabu, ken nta hadisa ke noxondi. Amma sere be musiba ŋa da kita ga kan kambaron campana kita jatiginu ko kunda hotana ka hay. In kolla ɲimme wa ken ɲa sampana. I ta yi goni ga na ti giŋ, giŋ, giŋ. An ti ni hitanani. Faren ti ke kaman nta gelloya. Sahih. Idan yere kan kambaro ɲan ko nin xa kan kam hona togon xa sampana. Hona di kunni togon ɲa sampana. Maka he. Hono ga di kunna man ɲana togo dongo dongo na i ga moxonu suɲe, moxonu gonu ɲana ken to arono hadisa ke noxonde. Ho ha gani ɲangolla anga ɲana, an da n ko he sampa, an da tange sampa, an da noxu tana sampa o, walli ga mar tambalin dongo dongo kebe ɲana. Wallahi gonna daga i ga du sampana tagaye ŋa. Walli na du sampa solle ŋa doru. Idan ken to arono hadisa ke noxonde. وشق الجيوب, a ga da dorki xannun xaxa boxo. Sere be ga di dorki an na dorki xannen boxo ti barmanda an butu. Sahih. Walla ken ŋa he, a ga da noqu tana me boxo, a da durki kitte ɲimme boxo, walla a di ŋuno ɲimme boxo, walla a di i suseti ɲimme boxo, a xoni ga di ramen noqu ko boxo ta a wa yere. Ken curo hadisa ke noxondi. Hadisa hana ke hotana warna noxondi lenki sampande ke be ga di. A warna noxondi. Hona di ga na butu tay toxo sampandine ga ŋuɲen katta walla i ga taballun katta, i ga katundini ti kumbutu. Walla i na daga sigi tagay ŋa i ga sampana ti kumbutu. Ke suro a noxondiya. Sahih, ke suro a noxondiya. An ga ta ŋa i gonu ŋalla, nka i wo gabe na ŋalla filmu ɲe. Filmu haramun te ko. A na duy xemendi ta, a na tabal ɲaxa giw, a na gira, a na daga, a na désordre ndabari. Kebe ga ta xonna, ken xa maxa, ken ɲani yaxa ŋuɲe ŋa. Duna ngiri ke, ken taxa hisiretu. Ken a do i na buren bane, an ta hisiretu. Sahih. Idan, wa shaqqal juyuba, a ga da jibanun xaxa, mana jibanu kuni kannan xaxa yere, ken ni durki xannu ɲe. A ga da durki xannun xaxa, a ga da kun xaxa boxo. هو طوق القميص الذي يدخل منه الرأس، وذلك عند المصيبة، تسخطا وعدم تحمل لما وقع عليه. ودعا، a ga xirindi, بدعوى الجاهلية، jahilaxun xirindaŋa, yere kannan xaxani, tafsir no hilli. Imma an na ti umumu ɲani, walla ken an na ti khusus ɲani. An ga na ɲa logoy ɲayi, ودعا، a ga xirindi haxati susu ka humantenŋa, بدعوى الجاهلية، jahilaxun xirindenŋa. An ga tu banu ku, an ti na ga da kankanbaro ŋa ga da kun katu musiba ncababu dangani. Mana balaw musiba ke haxatinŋa. A ga da durki xannun xaxa boxo musiba mpaxatinŋa. Nka xirinde kenu xa an ti ni kan moxo, ودعا بدعوى الجاهلية، haxati su di a ga xirindi ti jahilaxun xirindenŋa. A taxuntana na ɲana a ga da jahilaxun pinkini musiba hoho ma kita, a ɲaxalinte ɲana, a sewonte ɲani, a hohonte gani loge ɲana, a kamanta gelloya. Man nanga jahilaxun xirinden ɲana. Maxa jahilaxun xirinden dabari, silamaxun li halle. Idan kunti loge ɲani. I ga na ti loge ni mana, a manan peti nanti musiba ga nan kita bane. An ga da jahilaxun xirinden xiri, haxati su ka humantenŋa, allo hadisa ke noxondiya. Hillandugumun tilla, i ti xerexere ɲa khusus ɲani. A manan ni kannan xaxayi, musiban paxatinŋa a ga xirindi ti jahilaxun xirindenŋa. Amma gane musiba hete a ɲaxalinte ɲane ta da jahilaxun xirinden ɲa, ho nte yerenŋa. Ko an ga gonu ŋalla i taxunte gana konto ta inda simme leminan xibarunŋa. Leminaxu ŋa ɲi mana mana ndiga mu i go konni, a na xo santaxa kun konni. Ken birenŋa i ti ken tarna noxondi, nka gana musiba nga da kita haxatin ba gana jahilaxun xirinden ko a rona noxondi ken ɲen. Idan, o na kannan xaxa jitandini, o na ti, o hana ke a jitantene, al umum logay, haxatin cusu kamante. An palle na lo silamaxu, nan na mani mundu jahilaxu xirinde maxa. Sahih, an na ti jahilaxun xirinde yere, ho ho gani jahilin digame ɲe. Misale di musiba ngani kita, i ga tini, wa wayla, ya ku bonenŋa. Wa nqita zahra, yanke xodon kutiyenŋa, nga tu ke har sonin ko maxa, n xodon koti koy, walli n xodon xose koy. Ku arabun xa maxa, wa nqita zahra, kuy maxa, kuni jahilaxun xirinde ɲe. Seren fate o n xodon koti koy, walla ngana digame ko, a di n xodon xoso koy. An di ɲa kundu koy, an di ɲa, la, kuni jahilaxun xirinde ɲe, maxa ku koni. Sahih, idan ku sikki be ha kene key, kuna gelli junubu xoro ɲe, na sabu ɲamaniya, لأن النبي صلى الله عليه وسلم تبرأ من فاعلها. Warni farenŋa a bari gelli ku ɲaŋanaŋa. Keda koy junubu xoru ɲan kuya. Na kankan baron katu musiba ŋa nan kita, na dorki xannun boxo, na xirina ɲa ti jahilaxun xirindenŋa, haxatin cusu ka humantenŋa, junubu xoru ɲanen xa, tuwano nta kama mabugu silamaxundi. O n daga. وعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له بالعقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. Idan, ke hadisa ga, a wa Tirmidhi noxondi, Tirmidhi ti hasanun gharib, Bayhaqi da hilla, Baghawi ga da koni Sharh Sunna. وعن أنس, na muga Anas maxa, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nanti Alla farenŋa صلى الله عليه وسلم. Sahih? قال, a ti, إذا أراد الله بعبده الخير, Alla ga na khairin lamuru ti komenŋa, عجل له, a wa jonde ɲaana kome ke danŋa ni, بالعقوبة, ti yangan xaten ŋa, في الدنيا, duna di. Alla ga na xeerin lamuru ti komen ŋa, nanti wa xeerin kinne laxara, a na mani ɲaana, a wa yangan xaten ɲa jawundini katte duna di. Haxatu na an ga soro gonu ŋa, langara ŋari duna haxatu sa do problème ɲaana me. An de dugu tana ke a ro ke noxon di. Ma yimme ga ti, a, i ke xoni, ken xoni. Haxatu su yine hiyari tanni. Sahe, ken ni tagumanca yi nanti Alla da xeeri ɲa ra muru ta kaman ŋa. Sahe, warni hinu ni sikko yi. Sere go a di an da ho ɲa. An ga da ho ɲa, Alla wa munda na junubu ke xafari bakka ŋa, ken biren ŋa a na hoy go a na ti yangan xata yere, a ma nan peti, o ga yangan xata ke be to, a ma nan ni kan nan xaxa, man ni ga xil nanti العقوبة, war na ri ni junubun palle haxatu, ken ɲa ni ga tini العقوبة. Mana halalliyana, ke be ga ri ni hon palle. Junubu ŋa na ra ni yangan xate ŋa ri, ken ŋa Alla nta bakka sere ya. Idan an ga na ho dabari, Allah subhanahu wa ta'ala ga nta munda ken cu junubun nan dugu qiyaman kota ga munda nan cenondi, ken biren ŋa a na higo waran kamma. Pour que Alla ga sabar ni moxon be junubu hana ke be ga dan kita tangolli hana ke, ken ga burun kene moxon be. Misale de, an na junubu go dabari. A da imman kara xoto, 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 xoto waran ŋa, walla a da xalisin bonno kiɲan ŋa, walla a da higo kiɲan ŋa. An cabari, sabare ke baraje ke kita an ga sabare ke be ɲaana. Allah subhanahu wa ta'ala junubu hana ke be an ga da dabari, ke golli hana ke be dabari, a ken junubu ku burun kana ti ke hillandi sababun ŋa. Idan ken Alla ga munda. Haxatuni ga ga di, amma ho ho ndan binne dabari. Nxa Allah subhanahu wa ta'ala a wa yangan xate go wallan kamma. Ama nan peti nanti junubu a na no i ga burun kana. Mana ni kan nan xaxayi. Ken da wara ɲimmen de an na sabari an dar janga wurgini moxon be. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi a ga na watu, a watten ŋa soro hilli watten to xa ɲaana kamma. Allah subhanahu wa ta'ala da ken ɲa kamma ti maniya. Pour que a dar janga wurgini, ama nan peti nan tara junuba dabari o. Sahih, ko a ga ri Ibn Mas'ud hadisan moxon be. Hari a do yonkin bakken ŋa me, Allah subhanahu wa ta'ala da yonkin bakken xoton na kamma. Sahih, an ga xoton ne ke be tu, Allah subhanahu wa ta'ala da xoton na kamma siri, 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 siri. A do yonkin bakken ŋa me. A da ɲa maniya, a dar janga wurgini moxon be. Amma faren cabari nuxusu, Alla ga da jarabi no ŋa, faren cabara su di. Hari a do yonkin bakken ŋa me a sabarini ya. Watten ga na xota kamma, n da xota kamma. An da ne wa kamma hon nan ŋa latini, اللهم رفيق الأعلى. Haxatunu an na ŋari xufar nda ɲa, na ɲa kamma. An da bugu du sera tini kam moxo. Alla langande ŋa Yahudu do Nasaranu kamma. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. Alla langande ŋa Yahudu do Nasara kamma, i di annabiyinmun xaburunun tigi ni ɲa misiru ya, ni ɲa salli dingira yi. Faren cabara sabaren xempa xempan cusuya. Idan haxatuna ŋa ho ŋa la, nke da mani ɲa Alla ya. To ano nti keni du jakinde ɲe. An na ɲimme a tirindi, an na ma ke, ma Alla tirindi ke ŋa tan na mani ɲa Alla yi. Misale na burin bonne da kita yeru, irigi na burin bonne da an na ŋari i da mani ɲa Alla ya. I ken ta tu i ga ra ke be ɲa, ke musiba su ga. Keni du jakinde ɲe. An cabar ni an ga na sabari, an na sabare ke barajen kita. An ga ɲina ma junubu su dabari, nxa Alla da na burin bonnen kiɲa ŋa yeru. Na kiɲa ŋa yirigi, pour que an da arjanga xorono moxon be arjanna noxon di ya. Amma n ken ta tu. Idan Alla xoni nta ho walla seren ŋa duru ya. Imma n da junuba ɲa, a na ho yigo wara ŋa, a na tanjiŋate wara ŋa, walla a na naburun bonne wara ŋa, walla a na yaqe wara ŋa, a na n toro doru, pour que ken junubu a ga xafarni moxon be. Ken ga burun kena moxon be. Walla ma ho ho ɲa an da arjanga wurugini moxon be. Sahih? Sikkandin ni kan nan xaxayi. Allah subhanahu wa ta'ala ga ma sere be ra muru ti xeeriya. A kaman na ho bure ke a gabi gabi gaben dabar nan ta ho ho walle. Ma ho ga wasono, kahiri ɲugo wasono. Ti tankaraga sine mankara miraga. I ti kahiri go waso ti ken ŋa. Tankaraga sine 50 ama hari mankara miraga, ya miraga. Ha? Makahe. Idan sere su an ga da ŋa, to ano nti tagumance gwano ŋa. Sere su an ga da ŋari. An ga lankuten kamma. Hoho nta ŋa bada lemmen ga bono ya, yaxarun na kundu ɲa, naburen na kundu ɲa, hoho nda minne. An ga da Alla ɲaaga ho ga wa ɲaana nda i ti kanan dure. Maka he. An ga tu ke an da honu marsa, i wa montal ba un kudo honu kuyi, i ga da ho mura Alla ma Alla wa kinna. I wa, i kumpa marsa ne ti ke ŋa, a na ti ni Alla komor sire, i ni ke, i ni ke, i ni ke. An Alla kutana ŋa ɲaana komor sire kam moxo. Istidraj ɲa ni Alla da ke ɲa, an ga na kara kota mbe, an ga su ɲinan kane no ŋa. Honi junubun ɲi no ŋa, o gide ɲa ga di pene me kamma no ŋa. Idan, yangan kate ke be hakene ke nonu ɲan. Sahe, ay go wa ɲaana kannan kaxay, an dina arno kisken ŋa. Nan yangan kata an dinan di ken ni balaw xore ay. Warni serga be a di nda yangan kati dinan noxondi i nta tunu. I nta tunu. Yangan kate ɲugoni kanna ŋa an dinan di, misale da ɲa ŋa wurdun callu ɲaana, ŋa sadaxen do ɲaana, ŋa higabe ɲaana. Sasa nta xa kuncu ɲaana, yangan kate yugo a kene ke ŋa an dinan di. Yangan kate ni kannan xa an dinan di, an ŋa hubure go kamma, an ɲimme a du marsana kamma nanti a ke gen piti hubure, soro go na ke kamma hube gan xoto key. Maxa ti karsa wa kamma, karsa ɲaana, karsa wa ɲaana. An pi buren ŋa, an ne wa ɲaxen kane, ja, yangan kate yugo a nan dinan di. An pi buren nan xawa xoro na ɲaxen kane ya. Kafirin ga na hi bure ɲa, a na yaxen kane xo mene, xo siya ŋa ga na tuganu xunnen ŋa. Amma muminin ga na hi bicinna ɲa, a na yaxen kane xo gide ɲa, a ga yin kollandi. Idan haxati su an moxon tuwa. Ken pay kene nan ɲangan kata an dinan ɲa noxondi. Sahih. Wa hakada nan ɲangan kata an dinan da ay goni kannan xa Alla ga da hubenu ɲa wajibi ŋa kamma. An na kun ŋara dan tanga nan lampu ku ɲangen da an taxa kun ɲugonu ɲaana. Idan ke xa ni yangan kate go an dinan noxondi. An ga ɲini wajibi gabe ano ŋa kun toxono ŋa an taxa kun dabarni. Sahe, nan ɲangan katan dina nda ay goni kannan kaga ya. An taxa ɲamar ne ɲana ti hisuron taxuyi, an taxa sere hatana bakka hibure maxa. Nan ɲangan katan dina nda ay goni kannan kaga yi, hibure ken taxa dikkanŋa kita. Hobure an ga ŋalla anta suxunu. An ŋalle ɲaxarundo wandigu ŋalli dome anta suxunu. An gar na ɲaxunɲi film haramun ton payini anta suxunu. An paju sunta de. Haxatu na ɲimme daga na kasetu ŋutu na liki na ɲaxunŋa tin xiri hate. Alla hay gara kin ke ɲangan katan dinan di a kita mene. Parce que an ke ɲimme hay daga na lankute ŋa na katan korenŋa. Hona di yimme na kasetu ŋa na kati korenŋa. Alla hay gara ku kama nu ɲangan kati dinan di an kin ta seda. An ke ɲimme, an ke ɲan xawa xeeri ŋundunu katan korenŋa. Nxa ɲaga ille sage daga na filmunun do, kasetunun do, sugun do, théâtre do, kun mana mana moxono. An ɲaga sage daga na kun xobo debe nda an di garnan korene ta Alla la ɲangan katan dinan di. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم. Idan, yangan kate ɲugoni kannan kaga ya yonki. An yonkin na watu, walla ken ŋa an cu higo na watu, walla dingira ɲugo. Yangan kate ɲugoni kannan kaga yi, ken ni nan yangan kata an korendi. Misale di, an koren na watu, walla honu na fati yimme. Yangan kate ɲugoni naburen kaga yangan kate ɲeyi, a na bono walla ken ga he manan kun ga ɲi 10 millions ya sasa million bana nan kitten da an daga jallin. Idan ke su ni yangan kate ɲugo ya. Nxa howano ŋa naxatandi ŋa no ken xanpasunta kannan kaxay sikko hana kebe ŋa da koni. Ho hana nan da junubu ɲa Alla na ɲangan kata. Duna daga nta munda an do ken junubun kiɲe laxara kotay. Hillandi amma junubu ɲa nxa na ɲangan kata an darjanga wurugini moxon be. Ma ke a he, ken ni mani mandiya, ken ni hillandi. Sikkandin ni kannan kaxa ya, ken ni an na hiburen dabari, ken cudanta yangan kate wallan kamma, an ta ho ɲaana ŋa, an ŋa santini tandu. Nxa naxatandi, ken ɲa ni ho siri sire ŋa, ar na ken ɲa ŋo dangani. Allah subhanahu wa ta'ala an ta ɲangan katana, a na yanpan maxa duna di, a na yanpan maxa laxara. Ke an pasa su, ya Rabbi, ar na ke ɲo dangani. O do xaranmoxon do bonco ŋa do sarno, a do sere su haqqe ga dangano kamma. An ta ɲangan katana tay duna di, a na yanpa di laxara, xa ga da a na yanpa di non xa gay. Ke an pasa su su kaw manten ŋa, Allah ga na ke ɲi kome be dangani, ar no ka hiya. Ken ɲa na ti, إذا أراد الله, gella Allah ga na ra murunde ɲa, بعبده, ti kome ŋa, الخير, xeeri ŋa, عجل له, a wa jawonde ɲaana kome ke dangani, بالعقوبات, yangan kate ŋa, في الدنيا, duna di. Idan ho ga da yangan kate ku yugonu koni, kudu hon maxa simma yangan kate kunu ŋuɲen nan carle tanga baane ya. Walla imben nan giri kamundi nan bi ke baane ya ni. A ke na a ɲaana dinan di, a ɲaana yonkin, a ɲaana naburen di, a ɲaana an kore ɲimme di, a ɲaana hotana du be ga iti kuya. وإذا أراد, gella Alla ga na ra murunde ɲa, بعبده, ti komen ŋa, الشر, hoburen ŋa, أمسك عنه, a wa tigitinde ɲaana baka maxa, بذنبه, ti a junubun ŋa, حتى يوافي به, ma ga nda tuga ta timmanten ŋa, يوم القيامة, sigen kota. Sahih, ma ga nda kaman tuga ta timmanten ŋa qiyaman kota. Idan, ere horatini, والشر ليس إليك, hoburen ŋa ken nta katan ke ŋalle. Kam moxo ga na o ga na tini, Alla ga na hobu, hadisa ŋa yere, Alla ga na hobure lamuru ti komen ŋa, yala Alla ga hobure kinni kome wa? O na tilla, Alla na ɲaana ti hikima yi, amma kome ke ra ta pison no me ŋa nanti hobure ɲani. An ke mbugan kandi, an dagante moto ɲugo hakene ŋa tan, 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 tari nan campantan ŋa, a dan jogi nan daga. An ke ntini mani hobure ɲani ke, an tan pay ga jogi. Nxa baraje be ga an dangana di ken ni maniya? Ken ni xeeri ɲe. Xeeri xoore hakene ken ŋa. Ma ke a heti. Haxatinu an ŋa ŋalla, sere a ga nda dagana dingiran ŋa. A ga su sarti nan ta ga dagana. A ga nda ra, a ga nda no mobili nu ko be, i na tan ken tarno. An na moxo ndam min nan co, i na tan tarno. Ku be nu ndaro mobili ndi ga na daga, an na tewa sasa ke i ga hotana mundunu halle, walli bante. I nda raga nda kiɲe kilo nu hilli, mobili nda asida ɲe su karadi, walli tanu xose. An da kon ta hana ŋa an tini mani? An tina Alla, an buttu a ta hana ŋa nanti barama nan di ma daga dome. Nxidi ta xo sonto ŋa na ra an tini mani? An ŋa ɲaxali nan ga toxo yere, parce que an ga tina an xa ga ɲino, an ga ɲani me ŋa. Ma ke a he. Idan Alla ga hoho ɲaana, na ɲaana ti hikima yi. Alla na ɲaana ti xeeri ɲen, xa ken kome ali hala ɲani kita a ɲaana maxa hobure ŋa yere ɲi. Parce que an ga na sabara, a ɲa ndangani xeeri ŋa harsa, ko sufi gan ka xare go, i ti labonda kitten kuta, wa soyini ti mani? A ti toxe ŋa yi de, nxa baraje be ga di ŋa na sabari, ken baraje ɲaxale ke an cigi ŋa soyi, min ŋa mungunu da toxe ke. Sahe? Idan ken wa ke ɲi, o me yaxe ŋa ken ŋa. Yugo ndi ya xellinŋe ŋa ne haxatin be, an ŋa xini, a dagante hoy go a sampana dorun ŋa. An ka ɲime a tina diga ya, a tina ho heti, ho heti, a wuru nan daga an gollen dabari. Toxe ŋa yi nxa, a dan ke ŋemunte ke ga na ga i nan ken xidima, ken ɲaxalu ke, ken ŋa mungundini ke toxe ke. Nxa ga na ɲa n ken xidima nde ga, ga na sampa, a wo yilin xilli no ŋa. Sahe? Idan Alla ga na hobure ɲa ra muru ti komen ŋa, a wa yangan xate ɲa tigini baka maxa duna di ta junubun ŋa, ma ga nda a tuga ta timmanten ŋa qiyaman kota, hoho man, garamu man kanten ta di. Ken ni balaw ɲa de, ken biren ŋa o n cage do halle, o ko hay neman cuwoyi. O wa kompondi, karo ɲa, hoho ndambine ya, climatiseur ɲa, télé lungi noxondi, téléphone hilli ra maxa doru, ha saxata hendi, ha saxano gendi, wan xilliya, kagumen ŋa maxa, yigandi sire ŋa maxa, hoho ndambine. Ya axi, o ku danke kito, duna arjanna heti ke wa. Daga men ken ban peti ke. Wallahi, an ga na faren sey banu ŋulli. O ku hay daga me be di ni waradi, wati ni duna ke be ku ŋa ɲa da yeni ke wa. Warni kum pakati kene ma gore ma ino ŋa. Kene ma gore ma ino. Amma i kunda Alla batu i dan ken ŋa alhala di. Na Alla batu i ga ɲi ken pakati alhala be di. O ku benu ga nema gore ndo konto Alla bata. O konto Alla bata. Handi kum pakati ke kitabu noxondi gi maxan kutunu moxo me. An no ku haylenki. Soro go ɲuno i rambane ɲani maxa. I di yaqqen da ken ɲa haraxuni nda i sallini. Yugo ŋa na i sallina na rondi, yaxare ŋa na i sallina na rondi. O ku hay ke na na kam moxo. Yugo ɲime bane, komplu mani me an do ku ɲa ndaga na pasandiran do xungundiranun ŋa. Yaxarun xallen ta kendi. Nxa ke su ka humante o konto Alla bata. Amma ke hadisa be hakene ke sehe ɲana di, kotano ga da ko, Tirmidhi hasanu gharib yala, a sahante ɲani ma sahante ti. O na ti shahidu ŋa hadisa ke dangani, ke ŋa ni Abdullah ibn Mughaffal hadisa ŋa no, ken ni shahidu ɲa dangani, a do Ibn Abbas hadisa, a do Ammar ibn Yasir. Ken biren ŋa killu ku su ga na ka huma me, a wa ɲaana maniya, a wa ɲaana ho sahante ɲi. Sahih, a killun cunda ka huma me, a ɲaana ho sahante ŋa. Amma ŋa ma killun ka huma me, ken biren ŋa a ra wa ɲaana maxa daifu ŋa. An ga to daifu ŋa na ri killi gabundi, ken tuinten na ŋa maxa mustalahul hadith ndi. Daifun killun ŋa na gabo. A daifaxu ke manan peti nanti a kaman ni garante. A daifaxu ke manan peti nanti a kaman jikku ɲa burenni. Sahih, telenŋonte ɲaana kama ŋa. Daifaxu ke sababun kite higo a di ku hilli duba nan be ga ye. Ke Ken biren ŋa o yi kappa me, o ga ni kahuma me ken biren ŋa, o wa gollini tayi, o wa tini ken danŋa ni mani, o wa tini hasanun li ghayrihi. Ken ni hadiya sere ɲi a tanan danŋa ni, golle ŋa ɲaana tayi. Sahih? O n daga o na tan nona bawo ke timmande adi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، annabi ɲimmen ti, sallallahu alaihi wasallam, إن عظم الجزاء, haqiqa tugaden poxoren ŋa, مع عظم البلاء, ken ŋa kahini balawun poxoren ɲi. Labon ga ra kebe kitten kutu a sabari, a do kebe kitten ga kuti maxulin ŋa a sabari, kan nan balawun xoren ni. Aha, barajun xa ga na kundun ɲi. Ma ke a heti. Barajun xa ga na ke ɲa moxo yi. Sahe, barajun xa ga na kundu wa. Ho a di a tandorome ɲan kuti, ho tammuma ɲan kuti ma karankaran ŋa. Aha, kan nan balawun xoren ni. Ken biren ŋa barajun xa ga na kundu wa. 10 millions an bono an ke ŋa, million baane an bono ke yi, kan nan balawun xoren ni, 10 millions gume ɲa ni, a ga su ga na sabari, ke a barajen nan xoran ŋa. Ma ke a ye. إذن إن عظم الجزاء, haqiqa tugaden poxoren ŋa, مع عظم البلاء, ken ŋa kahini balawun poxoren ɲi. Sasa n ga ra sere be su, a do sere be kitten ga xose, kullanta ɲorne i nda sabari, war ni balawun ta ɲera. Idan ke na mani koyino ya, hadisa ke na mani koyino yi, ko hadisu ko manti o n duŋe ti Alla ra kuten ŋa. Ho ga ni n ke kita, n ta tini bare manda, n ta xalle ma ɲaani ke, walli n me ɲaŋe ɲaani, walli n taralle ma ɲaani, watten ta ke ŋa, watten ni n ke ya, ila. Balawun xore, barajun xa ga na kundu ɲi. Wallahi, qiyaman kota, an ŋa, an ka palle mangalli. Ayon kin ci hante ho honte. An ke ŋa hatu sando itu tiana me, an ke wati an ŋa, ke ati an ŋa. Walla an na daga igera ŋa, an ŋa ɲina an ke ŋa hatu ni stoma ŋa ŋa. Igandu igono an ke lante gana, a ke ŋa ma ga dagaran kari no gondi. Walla diabète an ŋa, walla tension ŋa, walla hotana. Ke su ko mante o na ti an ke nan cabari. An ŋa ɲina Alla da ke saxan kamma, pour que an ga sabar nan ga arjanna kita mo gombe. Tension ŋa ɲini ho arjanna kita sabun ni ke ɲi. Diabète ŋa ɲini ho arjanna kita sabun ni ke ɲi. A tana ŋa ɲini ho an ŋa ɲini arjanna kita sabun ni ke ɲi. Idan balawun xore, junubun xa, barajan xa ga xore ŋa ke ɲa. وإن الله, haqiqa Alla, تعالى, kallan ke ga ni, إذا أحب قوما, gella ga na soro xanu, ابتلاهم, a wi jarabina. Alla ga na soro xanu su, a wa kun ka mannun jarabina. فمن رضي, yemme be ga na duŋe, فله الرضا, duŋe ŋa danŋa ni. Mana فمن رضي, yemme be ga na duŋe, بقضاء الله وقدره, ti Alla ra kuten ŋa, فله الرضا, duŋe ŋa danŋa ni, Alla wa duŋena kaman danŋa ni. Alla ga na duŋe an da minna ni arjanna, Alla ga na duŋe an da wa soron duŋandini an danŋa ni xa. ومن سخط, yemme be ga na butu ti Alla ra kuten ŋa, فله السخط, butte ŋa kaman danŋa ni. Alla wa butte a wa soron butundine xa xa. حسنه الترمذي, Tirmidhi da hadisa ke sirondi. Idan, ke hadisa da mani koyi, ti ŋa soron barandina ŋa, garambinne, Alla nta sere barandini sere. Alla na soron barandini sere ŋa. A xo ŋa soron duŋandina ŋa garambinne ɲaana. Sere be ga na duŋe ti Alla ra kutun ŋa, Alla duŋene tan xibarun ŋa, a wa soron xa ga duŋandini. Sere be nda bara Alla ra kutun ŋa, Alla balla ŋa, a soron xa barandina ŋa. Amma ŋa ra Alla ga na ra kutu nan tan ken na halla, an gida walla an xoxone ke ɲaana kane. An ga na tanga daga na modinu na dabarunu do honu ɲa, an ga kamma kitan moxon be. An ga daga na modinu kuni duna so a tu nanti modin gollana ŋa duna so a balla ŋa. Parce que Alla balla ŋa an ga ro illa kapendi. O da ken ŋari. Ko i ni ka bana ɲa de, a xoxone Alla da toxon kini ke ɲe. Ha, a ti ti, i nta ke muki tarondi. I ke na xoxone ŋara ga kammundi, i nta ɲaana ke, i nta ɲaana ke. Ya akhi, a girina daga ro hilla kapundo hoynu ɲaana, ga nta ke jabana na buru doru, a wa ke ɲaana doru. Deben cu baray, ke, ay tanda ke ŋari, ti, i wa kana mundi, wa kundi, wa kundi, wa kundu. A ga ɲa ke ɲa moxo di de, a fati na toxo kundu ɲe. Ha? Idan, man nan caga do halleya, saga do halleya. On daga masala nunga. فيه مسائل. Ati, الأولى، تفسير آية التغابن. فيه مسائل, masala dantante wa ke babu noxonde. الأولى, ho hana, تفسير آية التغابن, سورة التغابن, aya ke tafsir, Alla ga ti, ومن يؤمن بالله, yemme be ga na tonŋundi ti Alla ra kutiyen ŋa, يهد قلبه, Alla wa sondomen kandana. الثانية، أن هذا من الإيمان بالله. Wa hakada Alqama kada fasari. Athaniya hillandi anna hada nanti kebe hakene kay kanna sabari Alla ra kuten kamma. Min al iman kenna gelli tongonde ɲa billahi ti Alla. Idan tongonde ti Alla nga banka nan cabari Alla ra kutun kamma ken xa gelli tongonde ɲa ti Alla. Mumini yan cabarni. Sere be ga ti mumina ranta sabarni. الثالثة الطعن في النسب. الثالثة sikkande الطعن lebunde nga mana waybande nga في النسب dambendi. وهو عيبه kenna waybande ɲe. وهو kenga من الكفر ana gelli kafiraxu ɲe. لكنه nxa kenga لا يخرج من الملة a kama nga nta baka dina noxondi. Mana nan ta baka silamaxundi. Amma na gelli kafiraxu ngolle ko nan toxo soron dambundi qabla num bonondi. On daga. الرابعة شدة الوعيد في من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. الرابعة naxatande شدة الوعيد ɲinanga ken xotoyenga في من yemmendi ضرب الخدود a ga da kankan baranunga a ga da kun katu musiban sababu dangani. Khaddu kenni kankan bara bane, khudud kenni gabo, khaddayni kankan baron pilli. وشق الجيوب a ga da dorki xannun xaxa a ga da kun xaxa boxo. أدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء. Musa qisandi. Dorki xannun koni. ودعا بدعوى الجاهلية. A ga xirindi ti jahilaxun xirindenga haxatin cuka humantenga. Warni ka, ɲinanni kannan xaxay faren bari bakkay, faren tanta gelloya. عليه الصلاة والسلام. الخامسة علامة إرادة الله بعبده الخير. الخامسة karagandi علامة إرادة الله Alla ra muren tagumancenga بعبده ti komenga الخير khairinga Alla gana ko khairi lamuru ti komenga tagumance gwanonga ken tagumance ni kannan xaxay. وهو أن يؤجل له الله العقوبة في الدنيا. Kenne Alla na yangan xaten jondi kata kamanga dunadi badana hiyadi. السادسة إرادة الله به الشر. السادسة tummundinga إرادة الله Alla ra murenga به ti komenga شر hoburenga. Ken xaxa tagumancenni kannan xayi أن يؤخر له العقوبة في الآخرة ana yangan xatenga ana ken dugunda dangani laxara. Warni a mugandi dunadiya ken ta sunta a mugandi laxara. Nda hongara do wattenga me rahmatullah alayhi a ɲi mani konni. Yangan xate su i gan xawana ken kita dunadi Alla na su bugidi sado kallengi a kamando watte ɲaɲime rahmatullah alayhi nda hongara ga ken konni. Kuni tagumance suru ɲeyi makam moxo. Idan Alla ganan xanu yangan xatenga awa ken jawndi nan dangan dunadi. Arawa ɲana xa gadi ana yampan maxa yimme anta yangan xate wallan kamma arno ko hukunga. Amma ganan koni yangan xate ana su dugundi nan dunadi an ken konan nan lunga ɲedi. Amma ko farangara ko dunani kafirin arjanna ɲi. Amma qiyaman ko tanga ɲini nonga arno kiskenga. السابعة علامة حب الله للعبد. السابعة tummundinga علامة حب الله Alla xanuyen tagumancenga للعبد komen dangani. Tagumanca bane anonga an gana ken ŋari hube an ga tun nanti Alla da ken kaman xanu. وهي الابتلاء ken ni jarabe ɲi. Alla ga di kome su xanu ana ken jarabina. Jaraben xa fason nan gaba. A ho jarabini ti taxallenmu, ho jarabini ti yonkinca, ho jarabini ti korenga, ho xa jarabi ti naburin xibara, na ho xa jarabi ti hitanay. Ya Rabbi, arna jarabun tongondo. الثامنة تحريم السخط. الثامنة segundinga تحريم السخط buttenga ken paramuye. Sahe, mana Alla gana komen jarabi tuhube komen nan bututi kenga ken paramunte ɲene. Alla ti ومن سخط فله السخط. Farenti sallallahu alaihi wasallam, afwan. Farenti ومن سخط فله السخط. Yemme be gana butu buttenga kamandangan. Idan Alla gana hibera kutu nan butu ken paramunte ɲeni. Sabari walla nan dunge walla nan kufandi. Kusiki an xeerin na ken ɲa di. التاسعة ثواب الرضا بالبلاء. التاسعة kabundinga ثواب الرضا dungen barajenga بالبلاء ti jarabenga. Alla gana balo be wara ɲimmendi nan cabari baraje ɲana kende. ومن رضي فله الرضا. Yemme be gana dunge dunge ɲana kenda. Ya Rabbi, arno ɲa dungano ŋa ti Alla ra kutunga. Ya Rabbi, yella Alla gano laga handi duna do laxara nda yampo maxa. Yella ganta yangan xaten njawonde o kamma duna di ado laxara, yella nda yampo maxa. وصلى الله تعالى وسلم.